Iyâ, Pak. Yâ, Cong. Apa, Pak? Kakè manè ngarè, Cong? Enjâ', Pak. Jhâ' ghellâ' engko' tako' terlambat sakola. Sapa nyoro sakola? Jhâ' rèng bi' engko' èro ngarè bhâi. Jhâ' engko' ghi' terro asakola'a, Pak. Sakola-sakola dâ' emma jhâ' rèng kakè mon ngakan ta' tangghung sakolaan. Yâ la sè ngarè dhuli. Jhâ' iyâ, Pak, ko' ghi' ellessa, Pak. Iyâ, la elles. Ta' pelles kopèngnga jârèya marèn kakè, yâ. Ghellâ' nakal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ca-kanca, perkenalkan, nama saya Abu Rizal. Kebetulan di sini selaku pendiri Rumah Desa Hebat. Nah, Rumah Desa Hebat ka'dinto ghâbây bâddhâ bâdân orèng dhisa sè ka'dimma orèng dhisa atau generasi dhisa nèka bisa kaangghuy semangat, kaangghuy araih atau untuk ngolè cita-citana. Nèka kennengnganna Rumah Desa Hebat. Nah, salah sèttong program Rumah Desa Hebat ka'dinto program kursus gratis bahasa Inggris anak dhisa. Nah, dari samangkèn sampè' bulân bhâkal dâteng, sampèyan nèka kursus bahasa Inggris sabbhân sore. Ghi, sepakat, ghi? Ghi. Nah, bisa mulai, ghi, pelajaranna bahasa Inggris? Bisa. Nah, sebelum sampèyan nèka ajhâr tentang bahasa Inggris, sampèyan kodhu onèng napa sè èmaksod bahasa. Nah, sè èmaksod bahasa ka'dinto nèka alat. Alat ghi, alat kaangghuy. Ron! Bâh, kakè nang-kennang dinna', Cong. Mè' sè ngarè molè, ro. Mèyo, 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 mèyo. Mèyo. Pak, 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 mangkèn dhimèn. Sapa kakè? Sènga' jhâ' mabâdâ lè sè dinna', lo. Na'-kana' ngarè aya' dâlâ jhân, rè. Mèyo, Cong, mèyo, Cong. Mulai, Cong. Mulai, mulai. Sè ngarè. Apa ma' tinggal na'-kana' elles pas dâlâi konèngan? Boh, ma' bâdâ sè bânto ngarè kana. Ki Muci. Aduh. Ah, Ki Bun, pangecin. Anu terrong rè, Bun. Masakna, Bun. Toju', Bun. Lu, Ra. Kakè apa opron ghi' buru teppa'na les bi' kakè mapaè ghelidik? Iyâ, jhâ' rèng kèng èsoro ngarè', Bun, pas ghi' entar les. Sedangkan wa' sapè lapar, Bun. Iyâ, mon na'-kana' ghi' bâjâna sakola, Mat, ghi' bâjâna ajhâr. Bi' kakè jhâ' ndher kaberrâ' lakona nèser. Malè fokus ajhâr ghâllu. Iyâ, apa bâdhin sakola, Bun? Kabudin kèya alako kèya. Iyâ, ta' tao polè mon pas ternyata bi' kakè orèngnga sakola rèya iyâ kor kalako, Mat. Bun, engko' rè tao la, paè' manès odi' rè dâ' remma. Engko' lambâ' Bun ghi' odi' è Sorbhâjâ, Bun. Bânnya' na'-kana' sakola SMA, akuliyah sampè' lulus S1. Di-budi nonto' nyarè lako kèya, Bun. Ternyata bânnè lako sè èkaollè, Bun. Karo kèng ijazana ma' kalama' ro'-terro-towan rowa sè nyarè lako. Iyâ rèpot mon akantha bân orèng enga' kakè jârèya. Mon tang pangarep rowa, ghâlân abâdâ'âghi lè sè roma, romat kan kèng ma' lè na'-kana' dinna' ta' budhu kabbhi, Mat. Iyâ ta' tao polè mon la enga' jârèya kabâdâna, Mat. Terros dâ' remma, Bun? Iyâ dâ' iyâ, Mat. Kakè dinna' rè rèng towa, Mat. Kakè ta' karo dhâddhi rèng towana Opron, kakè padâ èkatowa bi' orèng. Dhâddhi, jhâ' anilai sesuatu ro dâri materi. Bhendher mon orèng alako rèya, Mat, makè ta' pastè soghi pagghun ollè materi. Kèng mon orèng ajhâr bân orèng nyarè èlmo, Iyâ ollèna èlmo ta' kèra molè ngèbâ pèssè. Dhâddhi bhidhâ'aghi dua hal ini berbeda. Jhâ' palong-papolong bi' kakè. Ngèdhing, yâ? Iyâ, Bun. Kakè, Ma' Bun. Oh, iyâ, Cong. Jârèya, Mat. Ta' nèser kakè, jhâ' na'-kana' enga' jârèya bi' kakè la èpasara lako. Ta' ngoy pasakola, aghâllu. Ah, kan? Adâ' tanangnga kasar, wa' kasaran bân jhâlân sè dâri bârâ', ro. Iyâ, padâ remma polè, Bun. Pabâli ka tempat les. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ, dhuli, Cong, asalèn, Cong, pas mangkat polè, Cong. Iyâ, Pak. Iyâ la, engko' molèya. Dâmma, Bun, jhâ' rèng ojhân, Bun. Ta' arapa. Rèng apa bâli, lo? Iyâ, Bun. Jadi, seperti itu, teman-teman. Ma' pola bâdâ hal sè parlo ètanya'aghi, torè tanya'aghi. Waalaikumsalam. Pron. Ma' ghi' abâli kakè. Kèng la marè ngarè' lan, Pron. Iyâ enjâ', Din. Jhâ' ko' ghellâ' noro' les rèken malè ta' ngarè'. Oh, dâ' iyâ, ra? Iyâ, dâ' iyâ, Din. Aslina, sèngko' la sengka sè anarasi, yâ. Polana la bânnya' sè tokang anarasi. Dhâddhi, video panèka aropa'aghi rilis dhâri video sè ajudul Pegghâ' Sakola Gara-gara Alako Sara. È Morlèkè rèya, lumrana anilai orèng dhâri lakona bân dhâri hasèlla. Mon asakola tèngghi, tapè ta' soghi nasibbhâ, èkoca' sakola, tapè tadâ' bâdhina. Apa polè sè akuliya, pastè rassana sajân sara. Teppa' ka sè lopot. Orèng sakola panèka nyarè èlmo, sè ollè pèssè juwa mon orèng alako. Dhâddhi, orèng sakola tèngghi sampè' kalowar maso' pondhuk pesantren, bânnè kèng aniyat mèkola pèssè molèna. Kèng niyat tolos kaangghuy namba'a pangataowan. Dhâddhi, jhâ' ena'aghi lè'-alè' santrè sè karè mondhuk ataonan pas molè dhâddhi pangangguran. Kèng jhâ' tanya'aghi urusan hukum syariat. Mon karo kètab thèng-ènthèng, èpak-karapak. Sakalè aghi', soghi panèka takdir dhâri Sè Kobâsa. Tadâ' parèntana Pangèran sè amonyè, "Kunu aghniya, jadilah engkau sebagai orang kaya." Enjâ' tadâ'. Sè bâdâ rèya coma, "Faman aradahuma fa alaihi bil ilmi," sè artèna dhunnya bân akhèrat bisa èkaollè kalabân èlmo. Saka'dinto ta' ènggi? Saka'dinto.